Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлӗхӗн тата культура министерстви йӗркеленӗ Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ вӗҫленсе пырать. Чӑваш киностудийӗ халӑха наци йӑли-йӗркипе паллаштаракан кинофильмсем кӑтартать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ыран палӑртӗҫ. Кино ӳкерес ӑсталӑхри пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас, Чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене халӑха кӑтартас тӗллевпе йӗркеленӗ кинофестиваль пуриншӗн те кӗтнӗ самант пулнӑ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх фильмсене курма нумай ҫын килнӗ. Паянхи кун та 30-мӗш ҫулта тӑратнӑ калӑпӑр сӑнарсем, сӑмахран, Киремет кати, Киремет, йывӑҫ, ҫут ҫанталӑк, Чӑваш ҫӗршывӗ халӗ те вӑл пур. Халӗ те чӗрӗ. Мӗнле кӗтнӗ иккен пирӗн халӑх ҫак фестивале? Мӗнле кӗтнӗ иккен ӑна пирӗн авторсем? Питӗ нумай халӑх ҫӳрет. Ӗҫ вӑхӑтӗнче пулсан та. Владимир Галошев режиссер конкурса ҫӗршывӑмӑрӑн батальонӗ, лаша ҫинчен тата чӑваш тӗнчи ӗҫсем тӑратнӑ. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче те куракансем вӗсемпе паллашма пултарнӑ. Ӳкерчӗксене пуҫтарма автор ҫулталӑк ӗҫленӗ. Лаша ҫинчен ӗҫре ҫамрӑксене урхамах пӗлтерӗшӗпе унӑн тӗсӗсем ҫинчен халапсемпе усӑ курса кӑтартнӑ. Культура родного края хамӑрӑн тавралӑх ҫинчен каласа кӑтартакан уроксенче усӑ курма тесе хатӗрленӗ. Эпир ятарласа вӗренмен, хамӑр пӗлнӗ пек, хамӑр тӑрӑшнӑ пек пулса пыраҫҫӗ. Ну, тӑрӑшни курӑнать. Тарӑн шухӑшлӑ ӗҫсем фестивальте. Жюри членӗсем чӑвашсен культурипе паллаштаракан анимациллӗ фильмсем сахал пулнине палӑртаҫҫӗ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫма та вӗренме пулӑшӗ ку. Чӑвашра кино аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакансем ҫак ӗҫӗн шайне ӳстерсе фестивале кашни ҫул ирттерес кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.